Anudesito bhagavā upasampādetavā cattāro disāya cattāri ca karaṇīyāni ācikkhituṃ piṇḍānupabbājanaṃ nissāya pabbajā. Katamo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atrekanāmo saṅghapattaṃ paṭisallāpattaṃ nimantaṇaṃ sālakapattaṃ bhāgikaṃ uposathikaṃ paṭipātikaṃ paṃsukūlacīvaraṃ nissāya pabbajā. Katamo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atrekanāmo bhomaṃ kappasikaṃ koseyyaṃ brāhmaṇaṃ sānaṃ aṅgaṃ rukkhamūlasenāsanaṃ nissāya pabbajā. Katamo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atrekanāmo vimāno aññayogo pāsādo ampiyaṃ guhā bodhimuttobhesajjaṃ nissāya pabbajā. Katamo yāvajīvaṃ ussāho karaṇīyo atrekanāmo sappīṇo niṭṭhantena matthupanītaṃ upasampādena bhikkhunā methuno dhammo na paṭisevitabbo antamaso tiracchānagatāyapi. Yo bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevati asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Seyyathīdaṃ. Seyyathāpi nāma puriso sīsajjino pamādo abhavāti, nāssa hīnaṃ antarena jīvito, evameva bhikkhu methunaṃ dhammaṃ paṭisevitvā asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Taṃ kho yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampādena bhikkhunā adinnaṃ disaṃ dassanaṃ adātabbaṃ. Antamaso tiṇṇaṃ sālakaṃ upādāya. Yo bhikkhu pādaṃ vā pādānaggaṃ vā tirakapādaṃ vā adinnaṃ disaṃ gāthaṃ ariyati, asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Seyyathāpi nāma paṇḍupalāso vañcanāpamādo appo haritatthāya, evameva bhikkhu pādaṃ vā pādānaggaṃ vā atirekapādaṃ vā adinnaṃ disaṃ gāthaṃ ariyitvā asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Taṃ kho yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampādena bhikkhunā sañcicca brahmo jīvitā na voropetabbo, antamaso paccaññakittikaṃ upādāya. Yo bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeti, antamaso gabbhapatanaṃ upādāya, asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Seyyathāpi nāma puthusīlā lapitā viṇṇā apaṭisandhikā hoti, evameva bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropetavā asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Taṃ kho yāvajīvaṃ akaraṇīyaṃ upasampādena bhikkhunā uttarimanussadhammo na vodāpitabbo, antamaso suññāgāre abhivatamānīti. Yo bhikkhu pāpiṭṭho icchāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ vodāpati, jhānaṃ vā vimokkhaṃ vā samādhiṃ vā samāpattiṃ vā maggaṃ vā phalaṃ vā, asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Seyyathāpi nāma tālo maccakajjino pamādo abhāvo punaviruḷhiyā, evameva bhikkhu pāpiṭṭho icchāpakato asantaṃ abhūtaṃ uttarimanussadhammaṃ vodāpitvā asaṃvaro hoti asakkāyappaṭiyo. Taṃ kho yāvajīvaṃ akaraṇīyanti adhigameyya, yena kho pana tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena sīlaṃ samārakkhato, samādhi samārakkhato, paññā samārakkhatā, yāvadeva tassa maraṇaṃ maraṇassa khipassa virāgassa ariysamugghatassa vatthupaccayassa taṇhakkhayassa virāgassa nirodhassa nibbānassa sacchikiriyāya, tattha sīlaparibhāvito samādhimāpanno hoti, maggānisaṃso samādhiparibhāvitā paññāmāpannā hoti, maggānisaṃso paññāparibhāvitaṃ cittaṃ samādheva āsavehi vimuccati. Seyyathīdaṃ, kāmāsavā bhavāsavā avijjāsavā. Tasmātiha kho imasmiṃ tathāgatappavedite dhammavinaya sakkaccaṃ atthi sīlasikkhā sikkhitabbaṃ, atthi cittasikkhā sikkhitabbaṃ, atthi paññāsikkhā sikkhitabbaṃ, tattha appamādena sampāditabbaṃ. Āma bhante. วันนี้ก็จะอุปสมบทพระเจ็ดรูปสำเร็จเสร็จสิ้น แล้วก็อนุโมทนาบุญ เตรียมกรวดน้ำรับพร Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Te atthaladdhā sukhitā viharentu buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viharentu buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo.